Abanju ba Kristo abakana abana bakwanenga bwa irirabia. God is good and all the time. Njenguru kuchakobo. Chakobo no yobagaka. Igondo mo MCA kurwe wode kuru kumasige West kutoka Bubasi. Nandebo igondo mokonye we speaker ga Kisii County. Na inchi na achira litukoria rero Korenta Paul. Litukoriria omubasikono yotogete. No twachite no mheshimiwa Mungu n'abashimwa bonse. Asenge nchoko tema koranga turanyarika konya magima. Lakini ekanyarikana nga ntwengo nyara kubakonya. Njina na abo na nienda gotebanga uchi mutuga iga intumne county assembly ya Kisii. Gotema tore sana. Ekera abantu bakora obwagachi aba engineer bali bateneta mangana obwagachi kurwa singa kiyo kokole plan gokora inspection pake nyumba yacha gutira pake kigoraria barigererie mirimo yabo. Anare gotebeka nyo munchinaro utakorete gasi yae. Yakorege nyumba kwa gate kwa cheche goita abantu. Nyombete kire kwagachu inchira nero ba trainirie tekire kwagachu muchango kubeko ne simiti ne chichuma chitakire kubekwa agere nyombe yamanya gutenena asenga kia bwango iga umweshimu mujumbe no arega ikwenere kunga NCA ikuriria mangana ya magacho na into accounting tubwate asa mangana ku inspect buildings to work pamoja to make sure ngekere nyombe yange kwagachwa magosa ndonsi akorekane to bono tubwate mubura ko tigaira na abana baturikichintakana wetera asobokorerie gasi borobo be tate kubolinga mujumbe no ara mungino bo mugabana no arega ngatoteme sana muna tujokora matanga aya onye oliyo enge kwaga chenero bwata magoso tatumiete munete kire gokorwa osichinchinia chirie chi family chinyole compensation asinge njoro dia bantu babo basirire lakini wekababe compensated wetera makwali ali iga kosina mwanya na mwanya bantu asoko kore igasierembe na guchimutuga iga gatoteme sana abanchinole bakora chigasi echiga barigererio bwagachi bwense egere ondo bwense otoka ngate gakora gasi yae ali bunge batenenigwe batiga kore gasi barige bintu ngabara koreki barakore batia somo chioyo baba ndaitore sana Biblia gotebanga Jeremiah 33:3 ndangerie nanje ninkorokererie amangana manga ayotamanyetia bisakanete so you have to call on the Lord asenga kimune yobo kendu it was an emergency onta yo maite go sepo asibite korara renge lakini yakire koba ntune county ntotema kwa bwatesi nakimo ngene bo mugabana achirega ko represent mugabana agera tunantege toro gito rero asoko babwatesi nabo rito ko barabe bakwanirwa boygo to babwatesi tochichamo will try as much as possible tochiko by support agera abana batigira bakebanya ko bakoraki bagosoma mbuyamono nyasaba seni ina achira kolente ngora yane tokura no ngene bo mugabana asinge nchoko bana ino ngakia mayanda agera to barentere pole na kubasira ase kiria ke turatware na basabe irobare na nyasaye olio gutuka chi family atuweke family egere ngakio bokendu banyako bakoba nera mono ike bungu giachera maya 33 gotebanga ndangiringa nanchini koreki ngo itabele bono nento kubatigira nyasaye mbuya mono na ndo monto no muyale mo support nyasaba seni